luego el lunes a martes vamos a tener posibilidad de lluvia. Así es que, por cierto, el domingo ya está listo, se va a activar a las 9 de la mañana, ver ráfagas arriba de 50 millas por hora. Eso es lo que se espera en los siguientes 3 días. Gracias, Aldo. Nos vemos a las 10. Buenas tardes. Buenas tardes. Es viernes 13 de enero, y estas son las principales noticias. Un coyote abandonó a las 3 hermanitas salvadoreñas